musandiyangane ana Mulungu. Musangondiona kuti ndakhala pano. Ine nimanyadira koposa kuti Mulungu anandichitira chinthu cha mtengo wapatali kwambiri, ndiko kundichotsa mu ufumu wa satana kuzandibweresa mu ufumu wa Mulungu. Kuti ndidzakhale monga inu mmene mulirimu. Ameni pingo. Kutere kukoma ine ndine mboni ya kampu imene ndikuchoka kuipa kwake ndikuopsa kwake. Ndiye ndikukufotokozerani za zimene zinali kuti zinali kumeneko. Ana Mulungu, chinthu choyambirira, Mulungu amene mukumpembedzayi mphamvu zake ndi zapamwamba kwambiri. Chifukwa ine ndikuchokera mu mphamvu ya satana poyambapo. Kodi zikumveka iti? Koma mphamvu za satana zinagonja ndi mphamvu za Mulungu kuti ine ndipezeke. Ine sindapezeke ndi ulaliki. Kodi zikumveka na Mulungu? Kulibe mbusa mneneri shehe amene adayenda kuti tiyeni kwa sultani tikawuze kuti alandire Yesu. Kunalibe. Chifukwa chani? Pamene ndimakhala ine panali well protected ndi ma demons. Amen. Ninali ma bodyguard osaoneka ndi maso koma zili ziwanda. Kodi zikumveka zimenezi? Kufika mshopulight kugula katundu asungwana aja nkumadinda koma kumataka peti. Udabwa kuti kukhala ngati munthu wabwerayi akuposera pa maonekedwe a munthu. Well protected ndi ziwanda. Kodi zikumveka izi? Ziwanda zakuti nkamayenda ine mayendera GPS yandiyerekezi. Sizongonyamuka. Pafupi sipatali mukangozungulira pampaseli pa ili atenipo. Koma zimatheka kuti nikatuluka kumpanda kwathu mu Blantyre Street mu kuti nupita mu City Center mu. Ziwanda nkunduza kuti muyambe mwalowera kanengo. Mmakatuluka uko kwazungulira 49. Kala ngati nutulukira kubunda koma ndikupita pa Capital Hotel. Kodi zimveka izi? Ndi zimene izozo ndinali well protected komanso kusogozedwa ndi mphamvu ya ziwandazo. Kodi zikumveka izi? Zimandiuza kumene kuli chiwembu musapite. Talepherapo maulendo folo kukwera kochi pa Capital Hotel pompa yolipira. Chifukwa kuti mbasimo mwalowa msungwana nzimayi kapena nzibambo wopemphera kwambiri. Kungofika pa hotela ziwanda nkunduza kuti mbasi simulija simulibwi. Basi kubwera ku office kukakhansulisa tikiti. Basi ulendo sindira. Aya ndimva pepe pa gate. Bwanji mwalephera kuti ulendo sulibwi. Ulendo suli bwino weather yake iti pakuti kosengo kulibe mitambo kulibe mvula muyenda so pa basi chavuta ncha well protected. Kodi zikumveka zimene? Amen. Tayendapo maulendo uchoka pano ulendo ku Blantyre paga moto yanga ufika mu mtundamo umo nkunduza kuti basi tsikani gali moto imupita ukuku kulibe chabwino. Nkutsika ubwerera wapansi gali moto kukatenga driver. Ziwanda kuzunza. Kodi mukundimva na Mulungu? Amen. Ndikamafotokozera na Mulungu kunena kuti Mulungu wa kampu ino ndi wamphamvu kwambiri msamakayike. Amen. Mulungu amene tambwerera angasinthe zimene inu mukuziganizira kuti nzosasinthika msakayike. Yes. Amasinthadi ndipo asintha. Kodi zikumveka na Mulungu? Vanthu amationa ngati anthu opsa kwambiri. Kodi zikumveka zimenezi? Masatanisti tokha timajesulana.
kuti zimveka zimene nokha utembenuzana kong'ontana mahamala nokha koma ine chifukwa chakuti ndinali well protected, ndinali ndi magadi ziwanda unditeteza, nkafika pamaso pa mfitizo zimangolambira kuti abwerawa ndachikulira. Kodi zikumveka zimene? Koma ndi Yesu ukulu umenewu sunagwire ntchito iliyonse. Ndi Yesu ukaswiri umenewu sunagwire ntchito iliyonse. Ine ninadziwa kuti kunja kuno kuli champhamvu kwambiri kuposa mphamvu zimene ndimazidziwa. Kodi zikumveka namu? Now, ndikukupatsani ngati umboni kuti mukamapita kokagwada tikafika nthawi yopemphera, mukhulupirire kuti pakati pathu pali munthu amene akuthirira umboni kuti Mulungu ndikumpembezayi ndi wachani kwambiri. Mukukayika chani ana Mulungu? Musamakayike. Kodi zikumveka zimenezi? Ziwanda zimatira nkhula zinthu za mtsogolo kumatiuza kuti wiki yamawa kukhala chakuti. Kodi zikumveka zimenezi? Chifukwa chake ncha mmene mundionera ine pano mthupimu tidalinso ndi ziwanda zomatiuza chimene chichitike mawa. Kanzimu kena timakatcha kuti kala ino kutiuza zobwera za mawa. Komatu Mulungu amene ndidampeza wodziwa zakumbuyo ndi zakusogolo amaposa zimene satana amazindikira. N'chifukwa chake Zakariya chapter number 5 verse number 5 akuti mthenga wa Yehova anadza kwa ine nandiuza kuti Zakariya kweza nuone ana Mulungu ndimati inuyo tisamayende chowerama koma tizikweza Amen mpingo. Chifukwa tsogolo lathu sitiliona ndi geography ya dziko lapansi, sitiliona ndi maphunziro ndi azanyengo ayi, tiliona ndi diso la uzimu. Ndiye tidziwa zimene zikubwera kutsogolo. Ndinakumana naye ana Mulungu amene ndabwera kuzansonkhanira kuno ndipo ine amandichitisa mantha. Mulungu amene si Mulungu amasewera, si malakalakako ngakhale mpang'ono pomwe nkamusiya. Tamverani, chifukwa ngakhale mmene tidali masatanist tinkadziwa kuti koma uko ndikutsidya. Amen. Kodi zikumveka zimene? Amene amayenda ndi Mulungu uyo ndiwo tiposa ife mphamvu. Zimenezi satana ngakhale lero akuta olamaponya mipira kuponya izi kupanga izi kutisewera izi ndizi katikati mwa ground ya Chikhristu amadziwa kuti awawa ndiwo tiposa mwina zimangovuta kuti achaini yakewa samadziwa. Kodi zikumveka zimene? Achaini yakewa samadziwa. Now kuzindikira kwanga kwa ine nkokuposa nonsenu. Chifukwa ine ndikudziwa mphamvu ya Mulungu wanu waine. Kutera kundikuyesa kuchita amplify bwino kuti niyo mumumvetsetse chaka ndikubwera ndi maumboni. Kuti mwina mukhale ndi good understanding za Mulungu wanu chifukwa anthunu mmabulutu kwa Mulungu wanu. Kodi zimveka zimene? Anthunu mbuli kwa Mulungu wanu yemwe.